Gurutta, Ndi. Iya. Pakatu. Bismillahirrahmanirrahim. Nasaba asenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, maraja akkamase ri lino, na insya Allah masero pamase matti ri akhirat, ri tujunna atanna tau mateppe'e. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ri tanrang alebbirenna nennia ri onreng paware'i parellau addampeng sokku. Poppuang malebbiki iya engka pakkangengngi ade'e ri Desa Kampuno, Kecamatan Barbo. Poppuang malebbiki iya engka pakkangengngi ade'e dari Kelurahan Majang atau yang mewakili. Poppuang malebbiki iya engka pakkangengngi syara'e di Desa Kampuno, ale malebbi'na Petta Imam. Poppuang malebbiki iya engka pakkangengngi syara'e di Kelurahan Majang atau yang mewakili. Poppuang malebbiki silessureng massisompung lolo, tau pole nennia tau ripolei, de' gaga massangadi iya engkae ri salipu'na langkana, koi topa iya engkae ri yawana wala-wala baruga aggaukeng. Sebelum salam terucap dengan jelas, ubur-ubur ikan lele yang menjawab salam dengan baik, saya doakan ki semoga rezekita makin malele. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi hamdan kasiran thayyiban mubarakan fi, mubarakan alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sallim wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allazi anzalas sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Sadaqallahul azim wa sadaqallahul karim. Inna nahnu ala zalika minasy syahidin wasy syakirin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tentu riga engkata pada, tentu riga engkata ri lalenna onrong mabbarakkae. Lebbi rioloka tanreng asukkurukeng tenrigangka. Sessu sompa mappakaraja, mappangawi ale ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba engkata maneng ri laleng warekkenna to pada macengke-cengke, masempu ininnawa, tudang siata siapi, cokkong mallimpo-limpo ri bola atudangenna Sohibul Hajat, selessureng malebbi'ta Bapak Arifin sekeluarga. Tentu riga engkata mamminasa ri madecengnge, iyanaritu deceng yassamaturusie, mammuare'i barakka'na assirujuketta iya esso, napaturungngi ri rennunna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, na insya Allah, na engka kuwaritu mattampa barakka, manginri pammase maddarari ininnawa nawedding mallebbang massanra massama lao riolo alebbiretta maneng. Nasalewangeng tau mapparenta, nattaratte pabbanua, nasiruju-rujukeng tau massisompung lolo, sipakario-rio anana'e, nattuju laleng kallolo cempegga'ta, natabbukka uki parakkusenna anak darata, kotoparo pemeng salawa nennia mappassalama masse, tenri allupekkiringengngi lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan, Allahumma sallim wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Riga engkata taparajaiyangnga addampeng, mamminasa kupappolo addawa-dawa bicara, kupabbari ada pappakkaraja, ada pappakkatuna ale ri olo alebbiretta maneng, nariala paddaraga-raga towana, passalesse jimma tau malebbi, pappakkesse padduppa pabbaju ponco, mappasanre ri ade pabbaju bolong, ikkeng mai sambe ale sulle watang, ripawakkang amanah pole ri keluarga malebbi'ta Bapak Arifin sekeluarga untuk duppai madecengi to pole malebbi'ta. Salama'ki mallabuang korini, deceng enre'ki mai ri bola, tejali tetappere manna mase-mase. Rigo engkaku palolangi wirikku, nakugiling nenrelle massaile ri atau nennia ri abie, masse makkutana ri laleng ati makkada, toana malebbikkeng engka pole, toana malebbikkeng engka takkappo, tentu engka minasa hajja akkata paddennuang nawawa. Anying aga tasomperang, lipu kegaki putanra tasore korini, tidaklah mungkin hidup di Gayo. Apalah guna layang dipancang kalau tidak dipakai berlayar? Sebelum kata terucap dengan jelas, beribu tanya berharap jawab. Apa gerangan rombongan ini sampai bertandang di tempat ini? Oleh karena itu, ripomenasaki engka mpawa amanah supaya weddingngi tapanessa hajja akkatata di tempat waktu yang sederhana, yang berbahagia ini. Oleh karena itu, risompelekenni unga cenning rara iya engka mpawa amanah pole ri to malebbikkeng dari perwakilan pihak laki-laki. Dengan hormat, tempat dan waktu kami persilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Kilebbirie nennia kitanriange alebbirenna alena papuangeng malebbikkeng iya engka kuaritu simata missengi adecengenna pabbanuae ri desa Kampuno. Dalam hal ini alena Petta Desa Kampuno beserta dengan jajaran. Kilebbirie nennia kitanriange alebbirenna alena de malebbikkeng selaku Ketua Lembaga Nahdlatul Ulama Kabupaten Bone, kakanda malebbikkeng, yang terhormat alena tomatoa malebbikkeng yang kampawa amanah pole ri pihak makkunraie, alena de ngaji malebbikkeng. Enrengnge paimeng papuangeng malebbikkeng, tomatoa malebbikkeng, salessureng massompulolo degaga massangadi, iye engkai kuaritu ri laleng pola, enrengnge paimeng engkai ri saliweng pola degaga massangadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, alladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imana ma'a imanihim, alladzi ja'ala nikaha wa sunnata bani Adam wa ahallala nikah wa harrama sifa. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Papuangeng malebbiki, tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, kilebbire nennia kitanriange alebbirenna. De'gaga ada, werekkada kaminang sipato ripuada, idi engkae ri lalenna iye wettue, sangadinna werekkada alhamdulillahi rabbil alamin. Nasaba asukkurukeng tenrigangkata lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba ri lalenna iye wettu mabbarakkae, pammase simatana Puang Allah Ta'ala engkae pada nawereng manekki. Nassabarini ri lalenna iye wettu mabbarakkae, engkaki kuaritu siuju rupa siollong-pollong dalam acara mappasiarekeng. Makkotoparo paimeng salawa enrengnge pappasalama masse rikiringengngi lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli. Nasaba ripuadana Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Narimonrinna ritu taparajaianga addampeng, mamminasa wakkuaritu pappolo addawa-dawa bicara. Pabari ada pappakatuna ale riolo alebbiretta maneng. Kialai paddagaraga toana. Passalesse jemma to malebbi, pappakesse padduppa waju ponco mappasanre ri ade pabbaju bolong. Ikkenna maiye sambe ale sullewatang pole ri kampong macawe'e namabela, pole ri Kelurahan Maja, Kecamatan Tanete Riattang Barat. Tarakka mabbakasang pole ri langka acokkongenna alena tomatoa malebbita punnai bola. Tuttungngi salompe uddani, Matekkaki ri sepe-sepe menasa. Molaki letia paddennuang makkatenniki ri welareng teppettu, maddampe massisenge lao ri tana mase-masena tanae korini ri Jampu, Desa Kampuno, Kecamatan Barebbo. Alhamdulillah, kipada engkana lettu tessangkalangeng, mallabu sengereng naripataddadda ri sumpa menanga pangaderenna alena punnai bola dalam keadaan alhamdulillah salama lettu korini. Na tentu ikkenna maiye massiwawa massirombongang lettu korini engka minasa hajja akkatta paddennuang kiwawa. Iyanaritu maeloki palettu'i selleng pappakkarajana alena tomatoa malebbita Pak Sima silise simulu jajareng. Iyanaritu lise'na sellenna engka ana'na wija pattolana riasengnge Wahyudi. Syare'na esso labe'e pura memengngi sappa-sappa abuneng. Purani conga makkita riase nakkutana ri ketengnge, makkada tege monro to ripojikku, na de'gaga pappebalinna. Nacukusi makkita riawa nakkutana ri tanae, tege naseng monro to ripojikku, na de'gaga pappebalinna. Naekia, ko memenni tengngana Jampu Desa Kampuno, alena ana'ta Wahyudi, pura mita bunga-bunga pute tuo tungke'e careng makemma wanginna macawe mabela massenge maneng. Natagalatta'na pakkitanna, ricinna mata, ile mata, eru mata, duppa mata, mata madduppa, ri mata abiona alena ana'ta Samsiar sarjana sosial. Natassanonnona ri laleng ati marikitti-kitti'na kaminang marilalengnge, nancajina pappoji. Nasaba makkeda memengngi alena ana'ta Wahyudi di dalam sebuah pantun mengatakan, "Layang-layang terbang melayang, di atas laut melayang-layang. Siapa bilang kakanda tidak sayang, siang dan malam wajah adinda Samsiar terbayang-bayang." Iyanaro nasabari ri lalenna iye wettu mabbarakkae, engkaki pada massiwawangeng siwewangeng lettu korini dengan tujuan mappasilorongeng welareng. Pole ri anak malebbina alena Bapak Sima nangurusie Ibu Senna riasengnge Wahyudi, lao ri anak malebbina alena Bapak Arifin nangurusie Ibu Hajjah Hasna riasengnge Samsiar Esos. Iyanaro akkatta malebbi engka kiwawa massiwawa. Na alhamdulillah wa syukrulillah, pura memenni syare'na esso labe'e, pura memenni kitarima madeceng, kitarima nasaba tepu tangke. Narimakkuanna ritu, ri lalenna iye wettu mabbarakkae, melo mani kipannessai cora'na, kipatallei balona, aga pura nasau-sau natennung natepu balo, dutae pada duta syare'na esso labe'e, yang berupa balanca pattaro ade, sompa pattaro syara, leko pasikki biritta enrengnge topa ri lainna. Kipammulai nasaba sompana. Nasompangnge alena ana'ta Wahyudi, iyanaritu sepetak tanah. Luanna, pattakkasenna enrengnge topa onronna, kopi matu riaccatakengnge ripatalle ripannessai. Kemudian selanjutnya, balanca pattaro ade. Engka ritiwi ri lalenna iye wettu mabbarakkae, iyanaritu egana 65 juta rupiah. Kipakulingi pemeng, balanca pattaro ade egana 65 juta rupiah. Idi engke ana'ta makkunrai, tabacangi salawa, temmemmeki elo, barakkuammengngi magatti to ipenreki dui ana'ta. Idi engke ana'ta urane, tasappurui arota naribaca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nacinrolai sipeppa cicci pattedda, cicci pattenre ada. Ri lalenna iye esso mabbarakkae, engka to ritiwi pappakarennu-rennunna pannasue, pappakariona jennangnge, iyanaritu golla kessi sikarung, terigu sikarung, uwere 100 litere. Kemudian, alena tomatoa malebbita Pak Sima, narekko narapi matti tanra esso annikkana ana'na, engka mato napasilollongengngi melo menre nikka, iyanaritu leko, leko biasa, yarega leko sederhana. Kemudian accatakenna enrengnge topa pakeanna, Sompeki ri pallawangenna dua pasi, mattottongi urane, majjujungi makkunraie, yaregga nato makkeda mabbage duai enrengnge masing-masing. Kemudian, melo'e diaddissengi ri lalenna iye wettu mabbarakkae, iyanaritu tanra esso annikkana. Naekia yero tanra essoe issenna makkunraie. Jadi alena pa matti deng ajikku, pannessangekki tanra esso annikkana. Naekia makkeda denre Wahyudi ri wettu melo tabbarangka, makkeda tabe naseng ustaz ko nuddingi naseng tanra essona ajana nametta ladde. Nasaba mage, nasaba nanti lama-lama aku diambil orang. Nah. Narimakkuannaritu, mammuare de tona gaga sisala, riebara ibaku wata napassampo madecenni sitongko'na, riebara ilipa balona nakapalanna madecenni situturenna pajena. Mabbakkele pole ri keluarga besar dari Kelurahan Majang mengucapkan terima kasih banyak atas segala penyambutan yang sangat luar biasa. Marello addampeng sokku rekko engka atassala ripapole ri laleng pangadereng. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Seddi tanrang asukkurukeng maraja ri sisi arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba purana riangkalinga nennia ritumaningi sibawa madeceng. Aga mancaji akkatta maraja paddennuang to pole malebbikkeng atas kehadiran-ta, atas satu kebahagiaan yang sangat luar biasa yang kami rasakan atas kehadiran Bapak Ibu sekalian, atas kehadiran-ta bagaikan diguyur cucuran madu, bagaikan ditimpa bongkahan emas. Atas kehadiran Bapak Ibu sekalian, suatu kebahagiaan tersendiri yang kami rasakan. Tentu rigau engkana mamminasa mappakkalebu ri bilang cumpaling, mappagenne ri suke temmanrapi, mappaseddi parekkuseng, mappajali empan rangalangan, mappalebba teddu patteppangeng, pole ri to malebbikkeng Bapak Sima nangurusi awise malebbi'na Ibu Senna. Lao ri anak pattola palallona riasengnge Wahyudi. Inilah maksud dan tujuan kedatangannya yang ditujukan kepada keluarga besar Bapak Arifin, nassamai nangurusi awise malebbi'na Ibu Asna, lao ri anak malebbi'na riasengngede Samsiar Esos. Mamuare'i ri ulu tudang pangadereng to malebbikkeng supaya weddingngi ripatuppu ri ade, ripasanre ri syara, ripakkatenning ri ada tongeng, to mattangnga ri rapangnge, ripattaratte ri warie, nariala peppe gau ri abiasangnge. Namuka rusa taro arung, tenrusa taro ade, rusa taro ade, tenrusa pattaro pangulu anang. Silessureng malebbiku tudang pangadereng kialebbiri. Aga denre pura nabberettaiyaki pabbicarana burane. Alhamdulillah wa syukrulillah. Narampe denre pabbicarana uranede, temmaka pappojinna anakta Wahyudi lao ri anakta Samsiar. Magero namarilaleng pappojinna anakta Wahyudi, perlu to wabberetteyang ri makkadanna iyewe anakta Samsiar matanre teddicongari, mapance teddicukuki, mabbenreki tenrijelling, welua sampo geno, enning makkanre anre, minca bulu mata, inge mabbulo-bulo, witi ello mallere tellu, witi mabbiti balanga, bodi bagaikan laksana gitar Spanyol. Bahkan bukan hanya itu, Bapak Ibu hadirin, Ananda Samsiar Esos memiliki kelebihan yang sangat luar biasa. Apa itu kelebihannya? Daya pandang dan daya tembusnya. Bahkan di balik senyum manis di bibirnya, mampu menyilaukan mata. Akhirnya apa yang terjadi? Memang getarannya tidak sekeras meriam, tetapi mampu mengakibatkan suatu getaran yang lebih hebat daripada meriam. Akhirnya apa yang terjadi? Keluarga besar Wahyudi datang di tempat ini, datang untuk memenuhi janji, janji yang pernah dibisikkan kepada Adinda Wahyuni, Adinda Samsiar, S.Sos. Makkada tosi mamu Adinda Samsiar, S.Sos. Narimuakkanna ritu, narimuakkanna ritudu. Izinkan saya menyampaikan salam rindu dan salam hangat kepada Kakanda Wahyudi. Iya mato denre pantunna, dibalekmi bawang. Makkada tosi pantunna Samsiar, S.Sos, layang-layang terbang melayang, jatuh ke laut melayang-layang. Siapa bilang Adinda Samsiar tidak sayang kepada Kakanda? Sejujurnya, siang malam wajah Kakanda selalu terbayang-bayang, bahkan merusuk ke dalam hati yang sangat dalam. Mamuare anakta Wahyudi, mamuare anakta Wahyudi engka sompe nasaba sakki tagi-tagi, alias lengkap dengan baretnya, siap dengan empat ju. Ju yang pertama, macam melli waju. Ju yang kedua, malessi maressang aju. Ju yang ketiga, macam mala ukkaju. Ju yang keempat, malessi topa aju-ajunna. Itu yang terpenting, Bapak Ibu hadirin. Nah, karena makkeda pappasenna La Mannungke ri Wajo, moni mallappo acemu, rekko malemmai acota, ale acemu muadde, nekiya de kubata. Narekko engka moi Pak Ketua LDNU di Kabupaten Bone, menre mengantara kawi botting, insya Allah salewangengi botting paruede. Puang malebbi kitanrang alebbirenna. Aga denre pura nabberettaiya pabbicarana buranede. Alhamdulillah, de tona gaga sisala. Ri ebara ibaku wata napattongko madeceng ni situturenna, ri ebara ilipa balona nakapalanna madeceng ni situturenna pajje'na. Tibalah saatnya kita mendengarkan hari yang ditunggu-tunggu, bulan yang diidam-idam, tahun yang dirindu-rindukan, hari H akad nikah. Iya pura natada-tada selessureng malebbi'ta, Bapak Arifin nangurusi awise malebbi'na Ibu Hajah Hasna. Hari H akad nikah jatuh pada hari Senin, tanggal 29 Desember tahun 2026. De tona salah? 2025. Oh, iya, diulangi pemeng. Hari H akad nikah ya pura natada-tada selessureng malebbi'ta, Bapak Arifin nangurusi awise malebbi'na Ibu Hajah Hasna, jatuh pada hari Senin, tanggal 29 tahun 2025. Cocok ni? Cocok ni. Alhamdulillah wa syukurillah. Cedde kina salah uwah. Nasaba to pedeng. Masya Allah. Silessureng malebbiku, tomatoa malebbiku engke hadir, alhamdulillah. Sipahanni akkattae, manguruni niae, tempeddinni gego, rusa paso taro ada. Silessureng malebbiku, tomatoa malebbiku engke hadir. Tabe dari rombongan dari Kelurahan Majang. Iya ko weddingi, aja nabawang anakta Wahyudi ditiwi tama di Dusun Jampu, Desa Kampuno, Kecamatan Barebbo. Iga namissengi di Kelurahan Majang, mega mopa manu bangko leccatara. Manu bangko leccatara, leleng rolle-rolle, awola gading titti laweda sere bemputu sappa tarata. Insya Allah, ritajaki di Dusun Jampu, Desa Kampuno, nasaba di Dusun Jampu mega mopa manu karame corak lali diurung-urung tajeng pappitto. Bukan hanya perjaka yang kami tunggu, melainkan remaja yang kami tunggu. Aga riasengnge remaja, rencana mabbine janda. Nasaba di Dusun Jampu engka mopa empat pilihan janda, engka mopa empat model janda, engka mopa empat pilihan janda. Pilihan yang pertama adalah jamu, janda muda. Pilihan yang kedua, jablay, janda jarang dibelai. Pilihan yang ketiga adalah janda promo, beli satu dapat dua. Ripubine emma'na, maccoe topa anakna dua. Tetapi janda yang paling istimewa adalah janda KDI. Janda KDI bukan artis kontes dangdut Indosiar, melainkan K hebat di kamar, D hebat di dapur, yang paling istimewa I hebat belanja di Indomaret. Silessureng malebbiku, tomatoa malebbiku engka hadir, kami mewakili pembicara keluarga perempuan, begitu pula pembicara dari perwakilan dari laki-laki, atas lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Thank you very much atas perhatiannya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selanjutnya, marilah kita menyaksikan penyerahan uang belanja. Oh. Tabe, yang akan diterima Petta Desa Kampuno. Magi deh, jadi tepu jandana. Iya, Pak. Di sana, Pak Desa, di sana. Sebelah. Sini wan yang menghadap sini wan tadi. Mega janda. Tabe, tabe, tabe. Manu mopa, oleng-oleng mopa. Iya, iya. Oleng-oleng. Nah, piki senna uti niaha. Iya. Ya, siapa tahu lebih.